Nakzang vai bel tu laitak social media den teng so kei in tun bel a kiphiat kikkik zong tampi om maw. A den ni thum ni a Tungzang khuakim teng CC ten hal in ah thau lawnlawn uh in ah mipi lausak. Tua khitteh a den ni li ni a ZRA te Mualkawi ah Nakzang ah Tonzang lut ni khat thu a in Nakzang ah CC te i duty te tawh kikap zo ci ni a thu ah lutsuak. Tonzang ah nasia taka a kikap sung tengah Tungzang pana mawtaw nih CC te gal huh dingin hong pai hi cih pen taden kingah in Nakzang kim teng a tun laitak khawng uh hileh kilawm maw a kat. Tua hin Tonzang a gal kikap a mangbang kei ten bel Nakzang halsuk man kei le kilawm sai maw. Ina tua Tungzang halte mah hileh upmawh huai sang hi, hi ci ette maw. I mulian khang in ahi zongin ah amau mah i hal hi ding cih lametna upmawhna khat om sai. In tua khit ciang lamdang mahmah khat ah kei bel social media 24 hour a check ngiatngiat pawl hi in ah, hih bang dan a Nakzang meihalna meikatna piang hi a kici a post masa penpen in zani nitak nai 10 pawl hinte maw, nai 10 kim pawl a hem gena khat in post kiau ei maw. Ina ci ziau mai nin, PDF Zoland supporter te khat in maw post ina a hem a. Tua khitteh Zodo Taithul a kici khat ina tu zingsang nai 10 kim a post in. Tua khitteh Chin media tena 11 le 40 tu zingsang post uh maw. Tua hin a post masa pen pa bangin bel a kihal ma in mu le kilawm maw cih dan. Tua khitteh tu zingsang lama media pawlkhat ka etna ah, tu laitak zong media a suak pawlkhat pen Buangmual ci maw, Bungmual ci maw, khawng kang ci khawng kigen maw tu laitak. In tu zingsang ah, hih CC lamte na a genna, ei mite mah hi na hang CC lamte maw, tuate na a genna Facebook tungah Nakzang pen ZRA ten hal in ah Buangmual le a dang khat om lai, tua hal lai ding uh hi ci gen.